סאו אונז האלט מיר דא, מ'גייט היינט נאכט בעצם מאכן מער ווייניגער א ריקעפ, מ'וועט זען ווי ווייט מ'קען אנקומען ווייטער. אונז האמיר געזען וועגן שלמה המלך, שלמה, שלמה'ס עסענד, און די קליימעקס, און די דיסענט. און בעצם וואס וואס געשעט איז אז ענדליך וואס געשעט צו דוד המלך, אז ווען ער קומט אן ממש אויבן, איז דארט איז דא א טעות, אדער א בעצם אפשר א געוויסע עדווענטעדזש וואס קומט פון אנקומען אויבן, און אין דוד'ס קעיס למשל זאגן חזל אז דוד המלך האט געזאגט אז מיך וועט די יצר הרע שוין גארנישט קענען טון, און איז ארום געגאנגען און און דארט איז געווען די אה, סאו בנימין זעסט זיצט דא אויפן טיש איז זייער שווער נישט צו זאגן, פראנט פון מיך זיצט דא בנימין סידור, איז איינע פון די געוואלדיגע זאכן איז חזל זאג חזל זאגן אז דוד המלך האט געבעטן מ'זאל זאגן, מ'זאגט אלקי אברהם אלקי יצחק אלקי יעקב, ער האט געבעטן מ'זאל זאגן אלקי דוד אויכעט, די אייבערשטער געזאגט, אה, בקיצור נאכדעם איז געווען וואס איז געווען, מ'זאגט נישט אלקי דוד. און די נוסח וואס מ'האט געזאגט אין ארץ ישראל ביי שמונה עשרה, ביי אנהייב פון פריער. און זאג מיר א מאדנע זאך, די ברכה ובנה ירושלים, נישט ובנה ירושלים, בירושלים עירך ברחמים תשוב, ותשכון בתוך כאשר דברת, ובנה אותה בקרוב בימינו בנין עולם. בעצם קומט דא צו זאגן ברוך אתה ה' בונה ירושלים. רייט? נישט נאר, נישט נאר ווייל ס'איז מעין החתימה צו זאגן דא בונה ירושלים, ובנה ובנין עולם, די נעקסטע שורה קומט נישט אריין בכלל. וכסא דוד עבדך מהרה תוכל תכין, באלאנגט אין את צמח, ווי קומט דאס? ס'דא א גאנצע ברכה פון דוד, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, ווי קומט אריין וכסא דוד עבדך אינמיטן בונה ירושלים? ס'איז צוויי אנדערע ברכות, ס'האט נישט קיין שום שייכות איינס מיטן צווייטן, איינס איז בנין ירושלים זאל זיין א בית המקדש, די אייבערשטער זאל קומען השראת השכינה, און די צווייטע ברכה איז אז משיח בן דוד, די אייבערשטער זאל צוריק ברענגען מלכות בית דוד. די עקסטערע שורה בעצם איז א שורש פון יהדות אשכנז ווי זיי קומען פון. יהדות אשכנז קומט נישט פון בבל, וואס דארט קומען די ספרדים פון, אונז קומען פון ארץ ישראל. אין ארץ ישראל איז דא זיבעצן ברכות בשמונה עשרה, נישט דא אכצן. אונז האבן ניינצן ברכות, יא? אונז האבן ניינצן ווייל ס'איז דא אכצן, און א עקסטערע ברכה איז ולמלשינים, למשומדים, יא? אזוי שטייט מסתם דא אין די סידור. יא, ולמלשינים איז דאך א נייע גוי'אישע נוסח פון די צענזור. איז די איז דא אכצן ברכות, מ'האט צוגעלייגט א ניינצנטע. אין ארץ ישראל איז דא זיבעצן ברכות. וואס זענען די זיבעצן ברכות? נישטא קיין ברכה את צמח. נישטא קיין ברכה את צמח. ווייל עס ווייל דוד מיט ירושלים גייען צוזאמען. עס זעהן א סימן פאר דעם, פורים זאגט מען קרובץ, די כלה האט, ברענג א סידור, גלייך אין בעק פון דיך, עס קוקן אין די סידור שטייט אזוי, די כלה האט געדאווענט א אנדערע נוסח וואס אונז האבן שוין נישט, און דאס איז די ארץ ישראל'דיגע נוסח, און עס קוקן אין די כלה האט ער אזוי, שטייט דא אין די סידור, האט א שטיקל אויף יעדע פיס, ס'קומט אן צו ירושלים, איז שטייט אין די סידור אז דא סקיפט מען את צמח און מען זאגט ביז שמע קולנו, וואס סקיפט מען את צמח? סאו די קי פאר דעם איז אז קוק ווי ער ענדיגט צו, ער ענדיגט צו די שטיקל אבער בני ירושלים וארגמן ימנם לכונן עיר דוד ברוך אתה ה' אלקי דוד ובונה ירושלים. אזוי האט מען געענדיגט די ברכה אין נוסח ארץ ישראל, און רבינו בחיי ברענגט אז אז רבי יצחק דמן עכו וואס איז געווען די גרויסע גרויסע מקובל וואס איז געווען תלמיד רמבן איז האט אזוי געזאגט, ברענגט די עדות אז ער פלעגט אזוי ענדיגן די ברכה אלקי דוד ובונה ירושלים, ווי קומט דאס דא אריין? אה אלקי דוד, זיי האבן יא געזאגט אלקי דוד, למעשה ס'איז דא א מסורה אין כלל ישראל וואס האט אייביג געזאגט אלקי דוד, זיי האבן געזאגט טאקע אלקי אברהם אלקי יעקב, אלקי דוד, נישט צוזאמען, אין זיין אייגענע ברכה האט ער געזאגט אלקי דוד. איז ממילא דארף מען נישט האבן קיין צמח. ניין נישטא קיין ברכה צמח, צמח מיט מיט ובנה ירושלים זענען איין גרויסע ברכה אין נוסח ארץ ישראל. די גמרא דארט פרעגט, ס'דא אכצן ברכות ס'דא זיבעצן ברכות. אונזער גמרא פרעגט ס'דא אכצן ס'דא ניינצן. יא, ביי זיי איז דא אכצן ס'דא זיבעצן. זאגט ער ניין מ'לייגט צו צמח, מ'לייגט צו ולמלשינים איז דא אכצן. על כל פנים איז דאס איז די דאס איז די אלוקי דוד. איז שלמה המלך אויכעט, דאס איז פשוט לכבוד די סידור. סאו וואט מיינט הי גאט אלוקי דוד אין הי גאט היז ריקוועסט. לויט איין מסורה איז דא אלוקי דוד, לויט אונזער מסורה איז נישט דא קיין אלוקי דוד. און וועגן דעם ווען אונז זאגן מיר ולירושלים האבן אונז נאך א אלטע מסורה. וואס אונז פלעגן מיר אמאל אזוי צו ענדיגן, און וועגן דעם זאגן אונז אויך וכי תדור מאיר זכר אפילו עס קומט נישט דארט אריין. און עד כדי כך דער בעל התניא למשל וואס האט באארבעט זיין נוסח על פי הלכה, איז זייער דאס, ווי קען מען צוענדיגן די ברכה וכי תדור מאיר זכר תכון, ס'איז דאך נישט מעין החתימה, יעדע ברכה דארף דאך זיין מעין החתימה, ברוך אתה ה' בונה ירושלים, וכי תדור מאיר זכר נישט בונה ירושלים, דרייט ער ארום די צוויי זאכן, ס'האט נישט פונקט קיין פשט, בירושלים ברחמים תשוב ותשמח ותגל ירושלים, וכי תדור דארף דאך מאיר זכר, און א יוסף בקרוב אינו בנין עולם, פארוואס? ווייל ער וויל קענען ענדיגן ברוך אתה ה' בונה ירושלים צו זיין מעין החתימה, די פראבלעם איז ס'איז נישט געמאכט צו זיין מעין החתימה אזוי, די ברכה איז געמאכט ערשט צו בעטן אויף ירושלים, נאכדעם צו בעטן אויף דוד, און נאכדעם צו מאכן איין סיום ברוך אתה ה' אלקי דוד ובונה ירושלים. דאס איז אביסל א טשולנט אזוי. בקיצור. פיין, ווי האלטן אונז דא? איז שלמה המלך האט מען געזען, איז שלמה המלך האט אויכעט, איז געווען דארט די ענין פון די נשים נכריות, עיין שם באריכות אונז מען האט געשמועסט וועגן דעם, און אלס א שטיקל עונש דערפון איז געקומען דריי שטנים, דריי א שטן וואס די אייבערשטער האט געשיקט פון אדום, א שטן וואס איז געקומען פון ארם, דאס זענען מענטשן בעצם וואס זענען געווען דארמענט, שונאים פון כלל ישראל וואס זענען געווען שטיל פאר אסאך יאר, יעצט האבן זיי זיך אויפגעוועקט און זיי האבן רעוואלטעד און זיי האבן אוועקגענומען די גאנצע סטעביליטי, און מער פון דעם איז כ'האב היינט געהערט א שיעור, מ'האט מעורר געווען א מורא'דיגע נקודה, אז דאס אז אדום איז געווארן טראבל, אדום איז די גאנצע איז די סאוט פון ארץ ישראל. וואס האט מען גערעדט אזויפיל פון שלמה המלך'ס גרויסע סוקסעס, האט די נביא מורא'דיג שטארק מאריך געווען פון די פון די מעריטיים טרעיד, יא, די אלע די שיפן וואס זענען געקומען פון אפריקא, מיינינג די שיפן זענען געקומען אין, נישט אין די מעדיטערעניען, די שיפן זענען געקומען אין די אין די אין די רעד סי, יא, די שיפן זענען געקומען פון ווי היינט איז יעמען, און די די פון אופיר, שבא, די אלע פלעצער וואס זענען מורא'דיג מורא'דיג רייך אין נעטשרעל ריסארסעס און גאלד און אין ספייסעס און די אלע זאכן, די נביא האט מורא'דיג שטארק מאריך געווען, אפילו פון אידזשיפט, וואו די פערדן זענען געקומען דארט, אדום האט צוגעשניטן בעצם, אויב אדום האט רעוואלטעד, איז די גאנצע שפיץ פון שלמה'ס איז געווארן דיסראפטעד, סתם, ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע נקודה. אונז האבן אנגעהויבן בכלל ווי ירבעם בן נבט הפרתי? ניין ניין, כ'מיין אז האבן פסוק י ד ניין? אפילו י ד האלטן אונז? Wow. אה, דעמאלטס האלט מען ממש פריער. ניין, מ'האט זיכער געלערנט י ד. מיין איך. כ'מיין מ'האלט ביי ירבעם. ירבעם בן נבט הפרתי, מ'גייט גיין פשוט דריי פיר פסוקים. ירבעם בן נבט הפרתי מן הצרדה ושם אמו צרויה, אשה אלמנה עבד לשלמה וירם יד במלך, כ'מיין אפילו דאס האבן מיר געלערנט. ירבעם בן נבט פון שבט אפרים, און זיין מאמע הייסט צרויה, נישט קיין מורא'דיגע שיינע נאמען, זי איז א אשה אלמנה, און ירבעם איז א עבד לשלמה, וירם יד במלך, ער האט געמאכט א שטיקל אפרייזינג קעגן שלמה. און ער איז בעצם א שטן פון אינעווענדיג, ער איז אסאך א שווערערע שטן, יא, ס'איז דא א שטן פון אינדרויסן איז איין זאך, האסט איינער וואס מאכט דיך פראבלעמס פון אינדרויסן, קען מען, שוין געהערט אזאנס, אבער איינער פון אינעווענדיג איז אייביג אסאך א גרעסערע פראבלעם, וזה הדבר אשר הרים יד במלך, און וואס איז, וואס האט געקאוזט אז ער זאל מאכן די אפרייזינג, שלמה בנה את המilo, ער האט געבויט די מילא, סגר את פרץ עיר דוד. איין מינוט, לאמיר ענדיגן, והאיש ירבעם גיבור חיל, וירא שלמה את הנער כי עושה מלאכה הוא, שלמה האט געזען אז ער איז א טויגליכער בחור, ויפקד אותו לכל סבל בית יוסף. סאו וואס ס'סאונד דא איז, אז שלמה המלך האט דאך געבויט א ריזיגע בילדינג פראדזשעקט, מ'האט דאך געבויט דארט די בית המלך, די בית השם, מ'האט געבויט ריזיגע ריזיגע פראדזשעקטס, דאס האט אינקלודעד בויען די מילא, די מילא איז א עיריע וואס מילא איז משמע, רוב מפרשים זענען אזוי מפרש, אז א לענדפיל כמעט אזא, סאו ס'איז געווען א נעטשורעל בעריער צווישן ירושלים און די אינדרויסן פון ירושלים, און ווען שלמה האט געבויט האט ער דאס אנגעפילט ווייל ער האט געוואלט בויען אויף דעם, למעשה ס'שטייט פריער אז דארט האט שלמה געבויט די הויז פאר בת פרעה. פון דעם מאכן חזל אז דאס איז געווען די סיבה פארוואס ירבעם האט מורד געווען קעגן שלמה, ווייל ס'איז אים נישט געפאלן די גאנצע בת פרעה, אבער באום, אבער ס'קען אויכעט זיין, דאס וואס די נביא זאגט אים לכל סבל בית יוסף, אז ירבעם איז געווען אין טשארדזש פון די פראדזשעקט, יעדער איינער דארט, אונז האבן געזען אז ס'איז געווען א טעקס, יעדע שבט האט געדארפט אהערשטעלן א סערטען אמאונט פון מענטשן, ירבעם איז געווען אין טשארדזש פון זיין שבט, לכל סבל בית יוסף, און ער האט געהאלטן שלמה המלך נעמט אדווענטעדזש פון פאלק. ס'איז דא א ס'איז דא א גבול פון מ'קען באארבעטן די עולם, און ער פשוט פייניגט אויס די עולם. וזה אשר הרים יד במלך, אז ער האט דארט אז ער האט דארט מוחה געווען, אבער ס'איז זייער אומקלאר, ס'זעט אויס כמעט בכוונה ווי די נביא איז זייער אמביגיועס, וועיג, זייער וועיג, וואס וואס איז דא געווען די משא ומתן צווישן שלמה און ירבעם, אבער ס'איז געווען גענוג אז ירבעם האט מרים יד געווען במלך שלמה. ס'איז געווען, סאו חזל זאגן אז ס'איז געווען דוד המלך האט דווקא געלאזט אפן אז מ'זאל קענען קומען עולה רגל זיין און שלמה המלך האט עס צוגעמאכט. נארמאל אייביג ווען מ'מאכט צו א שטאט איז עס א סעקיוריטי זאך. און נישטא בעצם קיין סיבה פארוואס איינער זאל האבן עפעס קעגן דעם. פארוואס זאלסטו זיין קעגן צומאכן די שטאט? צומאכן די שטאט איז אייביג א גוטע זאך. איך ווייס נישט, איך מוטשע זיך זייער שטארק על פי פשט צו פארשטיין וואס דא גייט פאר. יעצט בעומק, אוודאי קען זיין אז דער דרש איז זאגט עפעס אין פשט, אבער איך בין נישט מצליח צו טאפן וואס דאס איז, מען דארף אביסל מער אביסל מער אריינטראכטן אין דעם. אונז האבן צייט בכלל ווייטער צו גיין? יא, ס'איז נאך דריי פיר מינוט. יא, אבער דאס גייט נעמען מער ווי דריי פיר מינוט. איז דאס וואס גייט דא זיין? עס גייט דא זיין א מורא'דיג אינטערעסאנטע מיטינג. מ'זאל זען, לאמיר גיין ווייטער. ויהי בעת ההיא וירבעם יצא מירושלים. סאו לכאורה רעדט מען דא ווען בעת ההיא. יארן צוריק אפילו. קען זיין אפילו די מעשה בעת ההיא איז געווען יארן צוריק ווען שלמה האט גע ווען ירבעם מיט שלמה בעצם האבן געהאט א דין ודברים. ירבעם סטורמד אוט אוו ירושלים. דעטס איט. איך איך נעם איך בין ער געווען ראש לכל סבל בית יוסף. ער האט אפגעמאכט חלאס. געענדיגט מיט די גאנצע מעשה ער לויפט ארויס. ער לויפט ארויס ווער טרעפט אים? וימצא אותו אחיה השילוני, אחיה הנביא פון שילה, יעצט שילה איז דעמאלטס געווען א חורבן, אבער ער האט געוואוינט אין שילה, איז געווען א מורא'דיגע הייליגע שטאט היסטאריקלי פאר כלל ישראל, איז דער אחיה טרעפט אים אויפן וועג והוא מתכסה בשלמה חדשה, ושניהם לבדם בשדה, און ער טראגט א נייע שלמה, אחיה השילוני טראגט א נייע שלמה, און זיי זענען דארט קיינער נישט דארט מיט זיי, ויתפוס אחיה בשלמה החדשה אשר עליו, און אחיה נעמט די נייע שלמה וואס ער האט, ויקרעה שנים עשר קרעים, ער האט צעריסן אויף 12, ויאמר לירבעם קח לך עשרה קרעים, נעם צען. יעצט די ערשטע זאך איז, אונז האבן געלערנט ספר שמואל, צערייסן איינעמס בגד איז מורא'דיג symbolic. שמואל האט צעריסן שאול'ס בגד, דוד האט צעריסן שאול'ס בגד, קען זיין. בסדר, אבער די idea פון צערייסן, especially א נייע בגד, especially אפשר א בגד וואס הייסט שלמה, און קען זיין דארפסט עס ליינען אלס שלמה, און מען צערייסט עס אויף 12. דאך צושניטן די בהמה אויף 12 שטיקער. און צוריסן, יא, די אלע זאכן זענען מורא'דיג symbolic. איז ער צוריסן דא, דאס, וואס זאגט ער אים? נעם צען, כי כה אמר ה' אלהי ישראל. הנני קורע את הממלכה מיד שלמה ונתתי לך את עשרה השבטים. איך גיב דיך צען שבטים, איך גיי אוועק רייסן פון שלמה כלל ישראל. והשבט האחד יהיה לו, איין שבט וועט ער האבן, לכאורה רעדט מען דא, איין שבט וועט ער האבן חוץ פון שבט יהודה וואס איז זיין שבט, וועט ער האבן אויך שבט בנימין. למען עבדי דוד ולמען ירושלים העיר אשר בחרתי בה מכל שבטי ישראל. פשוט פאר דוד'ס sake, נישט ווייל ס'קומט זיך איינעם, פשוט ווייל פאר דוד, און איך האב בעצם צוגעזאגט פאר דוד, איז פארוואס טו איך עס, יען אשר עזבוני והשתחוו לעשתורת ולעצי צידונים ולכמוש אלהי מואב ולמלכום אלהי בני עמון, ולא הלכו בדרכי לעשות הישר בעיני, ובחוקותי ומשפטי כדוד אביו. ער רעדט דא אלץ אין א לשון רבים, אשר עזבוני וישתחו, קען זיין ס'איז צו imply ען אז בעצם שלמה האט עס נישט געטון, די ווייבער האבן עס געטון, איז שלמה נאר געווען implicit אין דעם, complicit אין דעם, און שלמה איז געווען, און דאס איז די לשון רבים, זיי האבן געדינט, זיי האבן געטון, זיי האבן דאס, און וועגן דעם גיי איך עס אוועקנעמען. ולא אקח אבער את כל הממלכה מידו, כי נשיא אשיתנו כל ימי חייו, איך גיי גארנישט, כל הממלכה מיינט איך נעם גארנישט אוועק פון אים, איך גיי גארנישט אוועקנעמען פון אים בחייו, פארוואס? למען דוד דוד עבדי אשר בחרתי אותו, אשר שמר מצותי וחוקותי. נאר ולקחתי המלוכה מיד בנו ונתתי לך עשרת השבטים. סאו וואס ער זאגט דא איז אזוי, איך גיי דא אוועק נעמען, עס איז דא דא צוויי טובות וואס ער טוט פאר דוד. איך גיי אוועק נעמען די עשרת השבטים פון אונטער דוד'ס, פון בית דוד. פארוואס? ווייל זיי האבן עובר געווען אויף די, זיי זענען שוין נישט, זיי don't deserve it anymore. יעצט, פארוואס גיי איך אים איבערלאזן איין שבט? פאר די הבטחה פאר דוד, אז על כסאו לא ישב זר ולא יכלה עוד חרב את כבודו, שם קדשך נשבעת להשליך בנרו לעולם ועד, ס'גייט אייביג זיין לא יסור שבט מיהודה מרחוק מרגליו, אדער אלע אנדערע הבטחות וואס די אייבערשטער האט מבטיח געווען פאר דוד אליין. פיין. בעיקר וואס די אייבערשטער האט אים צוגעזאגט לא יסור את חסדו מעמו כאשר עשיתי לשאול. איז דאס איז אויס. וועגן דעם די אייבערשטער גייט נישט אוועק נעמען די אלע שבטים, ער וועט אים לאזן אין ירושלים מיט די בית המקדש, מיט נאך א שבט אויך מיט שבט בנימין. additional צו שבט יהודה. additional צו שבט יהודה. דאס איז number one וואס די אייבערשטער טוט פאר דוד. נאך א זאך וואס די אייבערשטער טוט פאר דוד, אז ער גייט נישט טון בחיי שלמה. בחיי פון דוד המלך'ס זון וואס האט אים איבערגענומען וואס זיצט בפועל אויף זיין בענקל. דאס גייט, ער גייט, ער גייט נישט אוועק נעמען פון דוד המלך'ס זון, ער גייט ווארטן א דור, מ'גייט מארגן דארפן איבערגיין די גאנצע זאך נאכאמאל, און ווייטער גיין, אבער וואס? ס'איז נישט איבערגעחזרט ווייל ס'זענען צוויי אנדערע נקודות, איינס איז אז ער גייט נישט אוועק נעמען שבט בנימין, און די אנדערע איז אז ער גייט נישט טון בחיי שלמה. ולבנו אתן שבט אחד למען, דא דא חזר'ט ער איבער אביסל, אבער לאמיר לאמיר די רעשט וועלן מיר דארפן זען מארגן.